Assam langa Karbi ten chamna nei sempeh loi uvin, Kuki ten nei thagam diu ahitai tia thu ahin sei tobang uva chu, hiche Meitei ten jong ahin sei tokah uva hi, eiho gam a hi imacha kikhelna um chom lou ding ahin, sepai tou soh kei ahin, muntina volunteer Meitei a jong um soh kei ahin, itile tunia hi mun khat le ni bou a meithal ging thei a, adang hon kikap thei lou ham, koi ingoh jiu ham, sepai aum e, Lamka lang le le sepai um lou pi, Kangpokpi langa jong kigol lhung kei bou pi, hiche lah a chu iti kikap thei ham. Hiche lah a kona chu Meitei ten hiten kap thei ham. Gal kap ding kiti pa hi, eiman kibol ding ahi bouvin, government in gate honna kikap to tauvin ati ding ahipoi. Hichu chu heu hitin. Hello. Tuchung hi thil tamtah, changes tamtah aum e. Kinopto louna, hetthem louna aum jeh in thil tamtah soh e. KSO Delhi and NCR makaina in protest li le nga kibol in, press conference li le nga kibol in, special invitation MTFD akipen, HSA akipen, koi koi akipen. Khat bei jong nahung pouvin ahi. Ipi ham unity sei nau. Ibola chu Kuki hiti thei nau ham. Kalhase ahi. Press conference nga vei kibol, protest lai mana veli kibol, special invitation kithot kona, khat bei jong nahung lou ahi. Hijongle, lunglet kapuna, tunia hi kahung ahi. Lang back home. I leader ten common political platform ati uva Kuki Zo Council abol u tila. Ibola chu Kuki seh seh, Kuki seh seh ingoh uvo. Jiribam a chu tribe kicheng chu. Ahile majority chu Hmar hi chu. Adang Sadar Hills, Tengnoupal, Chandel, adang dang a hiche pao katho ho hi chu. Kuki, Kuki nati ho hi. Kuki bon chikei ho mu hai kiti le, bola Kuki naho nahi ve nei ti tete ho. Ahile, hilanga kasei ho, Saikul lang kati chu, Sadar Hills, Chandel, Tengnoupal, adang dang chun, keiho majority kahiuvin, Kuki kahi diu ahi. Kuki Zo ka accept pouve tile, ima lou diu. Unity deina chu Kuki Zo kisam chu la. Eiho ipi hi vang Delhi a. Kei ipi kahi o. Kuki Zo Council chu accept uva, protest a Kuki Zo ijo le jeng chu la. Ahile. Nai kadin hi, Kuki Zo jati jouse a dinga kadin ahi. Nei ve leu chun, nei het diu ahi. Kasei ngai lou ahi. Na. Paite, Zo, Vaiphei, Hmar, Kuki hi jeh un mi tampi ithi un. Mi 191, tuchan a hi 191 chan ithi doh u hitan. Hicheho jouse tuni in igeldoh un, jana ipeuvin. Delhi muna um a, gampam a um a, Meitei chate toh hinkho nomtah a mang nalai ium u hi, napon nalou ham kati chu. We make a human chain, protected them and save them, lead them to a safe places. But the Meira Paibis are the one who pull out our daughters and hand it over to the mosque, shouting. Tong volunteer ho kasei, khat kathi le nung chom le kathol namat diu ve kati. Ai volunteer ho tuni chan gei in gap kama frontline a danger point a, danger zone a kapui lou e. Kathi uva, kathol uva le bon hung hai lut diu kati e na tuni chan gei ai. Iti thingnoi kia volunteer kipui a gap kikap ding. Kathi diu le bon ama ba na mo thi diu chu. Thingnoi kum 30 ma kim ta. Thingnoi kithil uva ti volunteer gal masa kathisa dong. Ka challenge jong chu mun dang a hoi na. Thingnoi mo mo ho, kasam ni ho. Number ni ho, kathi diu. Apan teng le volunteer ho thi diu. Volunteer ho jo kilou le kanam mi thian ho kasa lou. Athi masa ni thingnoi ho ahiu chu. Seithei lamka ti ka kithat vang kasei ngam poi na. Firing a vang. Volunteer kithisa lou de. Athi phat um nante. Thingnoi thi masat diu ve. Hatah in nei taopeh uvin lang. Chi program kichai, chi hang, abai thei lam a ichai diu. Ichai chai le na kikhing doh gang diu. Chu kadei jeng hi. Agam. Chuvang chuan Paite chawngin kan sawi leh ang. Tuni a i sanggam te phuakna no phuakpih lo di maw sanggam. I chipi te na ei banga phuak ta Zomi Zoland chi lai ding maw. Zomi Zoland na chi lai sia in Kuki te toh kituak ngei kei ni chia sanggam. Huaiziakin min pen zaw nomenclature mai mai ahi. Den chiang a um pai, i tu i khang, i tu sawn i khang sawn a ding gel lou maw nang sanggam. Kei lian khan suat, ngaihte in nia a ka gen. Kina kin in kipan in lan, na thau la in lan, na melmate do o. Ka lawm e.